Shalom, horas madihita saluna. Adora somar saur hita dohot hata ni debata tapasada marwata martangyang maita. Asini roha madihamu do dame nasian debata ama. Dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Imana mangaramoti hamu saluhuna. Amin. Dihamu do ngasa porsiaun di bagasan Kristus Yesus. Turpu jamita pertanyaan Minggu 5 Maret 2020 manang Minggu reminiscere tersurat di Pesalmen 120 sada mamuka mesian ayat sada satu di ayat 2 sonoma didok disi. Edde hananakok say mangaranapi do mataku do pa akaduluk sia dia do ulaning ro pangurupio tuau sian jahuba sito palangi do tanoon sabing ro pangurupion iang go tuau dang tagamon luason na tersulat di pakmu dak tagamon nok mata si jagaho ida madangulu nok mata jala dangulu mudum yanggo si jaga Israel jahuba do si jagaho jahuba do parlinggu mamu dilabung di tangamu siamu dak tagamun doiton ni mata niari hoarian manang bulap pe borngin nai say jagaon ni jahuba do hosian nasa parmaraan say jagaon na do toddim say jagaon ni jahuba do ho la ruar do la bongot ola nion ro di saliling na ido sahana. Diamudo nga sa porsiaon di bagasan Kristus Yesus na parjolo neng dohonon marhite turpu Pesalmen 120 daon. Ima sada edde hananakko atau nyanyian ziarah. Ima sada ulau ni halak Yahudi dinalau borhat tu bagas joro di Jerusalem. Laos nakko manasida borhat lama dapot to dulu Sion. Molo didok edde hananakok ima sada edde nani edde honi halak Yahudi dinalau nakok tu Jerusalem jala dedde home marisi hon saluhut panidangion ni pangurupion ni Jahoba di nguluna mulai dok say mangaranapi do matakku do pa akadulu ima gobbar hon na makalunguton sada gugu na bui mangurupi nguluna molo di pangatusin ya lak Yahudi doluk do humaliang na ima sada inganan parmianan yakka di bata irubain molo di doluk Sion sa di dok doi inganan parmianan ni Jahuba di bata las di sidol bui makatai do bangsa Israel marhiti na posona jadi molo songoni panatapan ni parpesalmen yakka dulu songani dok di ayat sada ima panatapan taringot tuna mangido gugu manang pangurpion sian pangisi ni doloki ima akade bata na hobartu hinahapor siauna alai molo tu dulu siodo iba namar panatap namar lapata de manatap mangido pangurpion tu namian di dolo sion ima Jahoba ido na didok sia Jahoba sito palang do tanosa bing ro pangurpion yang gotuau Dumina paduau dia mudong asa porsiaon Jahuba do na di pabor parhatopotton bui mangurupi nguluna bohado hita mangatusi pangurupion ni debata Jahuba ding tonga-tonga ni ngulut tabi juk do sayaka na perlu jala na hobar dingulu ni hita jolma baru pe ulu hita mangido pangurupion ni Jahuba ita pangido ro pangurupion ni Jahoba contohna asa di pamonang yana kota manang keluarga monang ujian testing penes ujian diakka perkarejuan nang di persekolahan pangurupion hinorhon ni hapoguson dot akka lan paru kilo di perdaginganon akka narikok ma sudeta he dalala mangido pangurpio tu dewata
Jala saya lapati di pangurupion ni Jehovah sudi. Holan lau mangguhi akka pangiduat ni pikiran do di pangatusyota. Atau ngahado pangurupion ni Jehovah di nguluta. Jumulu mahita manada sa sitong na isyo do di batata. Pabua di bata ima di bata panop palangi do tanoon. Jala sudi akka panopaon na nabinahen na holan marhite waso ni hatana dohot akka hamuliaw ni guguna. Marhite panopaon ni di pataridaw do lomo do sa guru di ibana sa lunakka na tinopanay. Jala ditadda sudi akka na tinopanay. Napatulo dia mudong asa porsyaon dak tagamo luason na tersulat di Pak Muninna di ayat tulu. Pak na tersuladit ima sada kondisi ragu-ragu atau salah melangkah. Molo songoni molo jauh baru pangurupi di ngulutta dang masa be biar ni roha manang tahutan. Jala marsinodang mahamulion Jehovah na mangaleon pangatusyo tuhita. Dia do ulaw na di halomod ribata ikoni taulahon. Jala dia do ulaw na ikon tapasiling asai tapasiling. Dada songo pajagani sada harajaon narong di partikian nok mata ni parjaga harbangan ni harajaon. Jala bui masuk akka musuh naneng manigay rajaoni. Dison mapatar di hataon yang go parhal manang penjaga kota. Adong do batas ni gugu dohot ketahanan na. Lahu marhal manang menjaga. Ima contoh lahu menjaga huta manang kerajaan. Alai yang go jahuba ibana do napuna salu partikian arian nang botari. Jala na sohea ibana lu jalau paroro dohot parmudu-muduhon akka bangsona. Saya jagaun na do jala naso jadi nok yang go Jehovah marhal tuhasian na. Napapato dia mudong asa porsyaw di gobar hodo songon sada ama na majaga anakna na maniok tangan ni anakna ditikirak merdalan sada ama rap do yanak konna di parmudu-mudu jala sonang do anak konnai mardalan nak peragam naikon buluson na di pardalanan na. So ni do pangurupion ni Jehovah dihita diakka na niasyan na. Di na mardalani nguluon nago si bulusanon molo Jehovah do tabay dongata sonang mahita mangalakahon tu dia do dala si dalanatta. Dangarong besi biar manang ganggu ni roha. Tubuh malas ni roha dohot ulu-pulu mian di lingkungan ni Jehovah. Jala dakta gamon do ito ni mata ni ari diarian manang di bulan di worngin ne. Martudu-tudu doi diakka musuh manang akka gugu nanang manosak manang nanang mabunuh ibana diaria manang borngin ne. Molo pangatusio ditiki namasa diturpukon manang di zaman Israel ujui. Molo halak nang hona sodang di bulan bui dui mabay marsahit to dini jolmay. Ujui diatusi do na marsinodang do bulan. Dang songo pangatusyo si sonari na madok dang na marsinodang bulan ni. Dak taboto aria manang bodari. Ro pangujuna manang rosi bulisi laho mabulgak kita. Alay molo nung ngarap hita do Jehovah dak siya biya rabbi salutne. Napalimaw dia mudo asa porsyaon di ujung ni edde hananakko ni parpesalmeno di ayat pitu ima pajagaw ni Jehovah dinasa parmaraan. Di ngulut taon tung nasuboy do hita maluas yang raga parmaraan. Baik di pardagingo na mabain dagikta gali manang makilala hacit. Alenak pesoni taadopi unang manian gabe do partodiota marmara. Aido matcetigas do parpesalmen marhite edena sajagaw ni Jehovah do toddim.
Molo nunga margugu todi jala pir todi, margugu madagingon mangulaun akka ulaun. Laos diduti ma pasu-pasu na neksi jalota. Molo idauta hata ni upasa ni halabata pirma pokki baul-baul pas calongan. Pirma todi luju-luju ma pangomongan ido tutu. Sejumulu do iko pir todi. Jala dau maka parmarani todi di nguluta. Parmarani todi boido masa ala ni tekanan, ancaman, dot akka panguluyon iragam ni todi ni portibion. Parmarani todi mabait jolmai tahuton. Daktut tu di nguluna. Saya musisaon jala dangcuk panglas ni roha di nguluna. Dia walu takas do diberitahu manaksa di hari pe, manang di dia pe, jala manang pe nama sa di nguluta, sa tu nama te hita manadiko portibion, na saya toktong do ramotan ni dibata jahuba todik tabi. Dang luason na hita pujung manaon akka nama sai dia sianganon. Atau saya toktong do ibana madongani hita. Nak pesipata hita jut-jut manadiko ni bana. Inorhon ni ragam niya kasidelian diak ka ulau tabi. Amen martang yang mahita. Ali Tuhan dibata hodo tutu nagabi si jaga hami. Iramoti hodo ngulunami ariad dok borngin. Atong oma Tuhan na mangaraho kami asa toktong porsea diho. Padau jala pasiding akka paramarasa kami. Ramoti ngulunami Tuhan. Jala pasu-pasu salu nakananiulan ni tangan nami. Asa makorholas ni roha di tonga-tonga ni ngulunami. Asiroham sesa salu na dosa nami. Jala tangihom masalu na pengeduan nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas madihita saluna.